Agi sini mothani member sini motha member Pailas Nogani Haipana Taboke lama kaham motha sung phaijak gijana kata khulangna bai phaijak ke tabo gobang borok phaijak naimane ke songhorok phaijak master rok evangelist rok borokhe boroni phai borokhe rohidas semana rohidas sabrum subdivision ni borok ke rohidas le bongkulata oijang bitoro ke oijang borok asok subanani bai borok phaitongo phaikya borok burbani simi phaiye tini ke paithak oro gija already complete romane bai tini taheng gija no kota khulangna tena naiton te khulangna phaikya sini master tama satai bokhel ramkishpurni master phaikya evangelist ke tini naro saimane joto oro lama kaham motha gijano kotal khulangna bai chung joto phaijak ke oro mizoram theke chono sini tipra phaiye borok lama kaham subanani phaijak samung sakangni jora ke tini ke gijano kata khulangna bai gija complete rumjak ke tabo khlaiya ko starona ektu pore khenero naitoni ke joto phaijak oro nano saimane ke brok subanani bai phaijak gobang tongo aro rohidas ni tongo aro rohidas mothani bo ke sini jak borok no khe ang sinika tini bo teo subaikya borok bai malainan bai ang ke malai kha mo semiya borok bai malai de malaya tini malai sini lekha to bere gijano khulongnai kena nai tan fencho प्रोग्राम तो चलाना पड़ेगा tabokhe oro tamasijak lekha kaisa lama kaham motha gija nok phiukmani program aro setongo ke thai ba mo lama kaham motha kenaro nang saka je lama kaham motha tinio gija nok kotal khulangmai open khlainai Obebak harok Subrayungni thani tongthokni khorang khlaidi bukha srangma bai Subrayungno bajudi rucamung rucabui bini thani khaidi Subrayungno kaitor norok siri bose chungno snamo tei chungbo binino chungkhe bini bororok tei bini muruk mamerase sini lembak kutha thanam kaitor joto ni sakao Mari betung. Surinai, betung tayo. Chungno khairok nai, chungno hamdam nai sa. O subraya pakaita. Nono kulum nani bagui nok thar, tangman nani bagui. Chungno hamari, runani bagui, chungno no hambai. Masao. Nini cini sakao nini khakam kuduk marokno wansugui wazora nungbai kobol laiwi chung klaina machumo apuni bagui nini fola phatar bai tudol jadi Yesus Kristus mungbai chung sano amen tunajon kan hongtu upabial ring ilaw sa mango tabuk sini kulok nai ogba bial diga kulok nai Lama kaham. Biak in Kohan Hutan Krista
lal ber le lu ber an sandam tu nget takan von na le lim takan biak na mun ni tu rin na kan honge Lalu kamu apa naik? ke gija pai kha sung gija khlu goi pai kha ke gija pai sung tabo phatara khuja photo ro bulai nai tamhe mizoram ni narwai rok pai photo buja nai ke belai no kaham kha eman tongthoka tai ke chung payment bagai kra eman tongthoka ke tebo tabok sung aro photo bunai brona ke painja ke na like share comment ke sadi friend support khlai di tebo bunai master ke no samana master samana wa laino kaham kobrok bang mana kobrok kiam Sukmaya. Sini sumun. Belai krum. oke Monirampur ni anggo sini Ramesh Ogra pu Ramesh Tripura pu Ramesh boke pu Steven semang khana boleh si klase haipana se miju style hiye ringkha ke asuk nor naitong ni tebo video sajak ke comment ke sadi tabo ke maisai pekha sung ke maisai pe mai kubang sakha samani pore tabo ke angres lakha ke tebo brokhe chai tongo chini narwai rok ke sung maisai pekha ke gija phiu nani bai phaimani ango sung aro ke tabok ke sung no thanai ke video rogo paitharo nai ke ro bahai video naimanan bagai ke interest video naimanan ke जे Christian member of के नर support खलाई तोंदी के like share comment खलाई छदे please subscribe खनन तापक दी के तेबो नरना तेबो अबहाय update नरना रनानि बागे आं try खाइ तंगो के तिनि बेले तंखुजाक बेले खा तंथगो के आं साने बसगो जत आनि जे friend of के नर कहम के नायदि नायै किसा support खलाई दी के तमाय के video asrong nai friend ke narok joto support khai tondi ke koisa nai nai ang tabo ke nai manai ke phaijak koisa nai bagai ke bana koisa nai bagai rukungka bro ana rukmani bagai ma phakya ke tausa nai oh now no now the 설명 하나 뭐 써봐 뭐 뭐 진이 나이나로 잡다 보나 자 하플레스 야 비디오 가요 엄마 tar sade gija norok baike tak sangka norok gija norok katal manai tong thogo de oh suba buko 오네 먹고 힘마 angpa 어느 때 강모 numputu uzak khlai 세명 하나 보나 পয়সা খা পয়সা দেখি মানে বগৈ gam nu ববল তবে পয়সা নাই si bakang pala ko jago saya
Saya. Dia bawa sponsor aku. Saya sama ni. Saya. Koi cha kha, bila umai kha koi cha mani bagai. Naik tu ni pencau nalok. Bawa ke nalok samani ke hamzah mah hi samani karam ke susui kalai mani bagai saya nalok saya mana ya. Oh. Bedu kemana lah kono? Bawa agi sini mau thani member saya sini mau thani member. Pelas nawa ni, apa na berok tabel lama kaham mau thang kha. Berok tabel samung khlai tongo, kai tono lobai. Berok ni family poito khlai tongo tabel khalma bising toi tabel kisah berok bangai tongo ke gijana rok mangkha berok berok no subakha sponsor rokha Mizoram theka ke berok belai tong thoka hi saka ke mai rok sar khatinio gijana katal phimani aka asurong na naiton pinchong video